The next morning. Hello guys, phung kaham. Nirok joto sai manna ang ri swngwi takmani ikle pailha, ang belai khe excited tongthokha paimani bagwi. Hingkhe nirokno rama rok to phunukliya, hai phano dosi rok haino rabbaikha, hingkhe yang rabkha, hingkhe belai kheno excited wngkha, khwna Good Friday, Good Friday o omno twinani bagwi, kwtal khe twinani bagwi ani o rignai mereng bai, o rignai mereng bai set khe kanani bagwi ang takmani, hingkhe pailha, hingkhe to phano ang tabuk om bai chumani, top chumani mwchangnai ang bwkha bisingo uansukmani hingkhe kosom. Haini ba ani kosom tong phano kolomnai jat rok, nylon ni rok. Haini ba miya phro suti ri hinwi paitoi phaikha kosom suti ri. Na Good Friday chumna bagwi tabuk ang ranai, rabaiwi suknai. Sukha khe khwna ni bagwi chumnani teng teng ani purpose, ani muchungmani success wngnai ta. Bono bahai khe sunai hinkha khe, igla omo hai khe sunai. Ang raya balok sokha, ani bwsajwk rok chwrai phro ramani, school o jephru ang school o thango, aphru ang omo hai top susui school o thango. Ang muito mano, ani colleague wansa Bibison Mojumdar, bo ano appreciate khai samani. Pa madam le kanslwi bo shirt bo nijeni yak bai sugo, rignai bo tago. Hinkhe nini ba rang se khoros wngya na ble swng ta. Hai phano bono belai khe hambai ma rwo, bo ani mane saktharma rokno bo sigwi bo appreciate khaimani. Khe teibo omo hai khe sunai o kosomno, kosomno omo hai system khe sunai, omo bo ani rignai bai, rignai bai thegwi sujak. Ani rignai mereng tongo kaisa, omo hai khe boi thegwi sujak. Khe tabuk omono hwnkha khe o risano khakla o rosnai, risani o bwthaino khakla o ronai. Emni te ang khe omono risa se hoya. Ang khe omono risa hoya, nokli risa hota, asol risa ya. Borok ni borok khangrai rok tado kwbangma khe mane supply khaimani ta. Haini bagwi nokli risa, hai phano oroni obono ragwi khakla o ronai. Hingkhe borok hwnkhe uttoriya hwno. Borok hwnkhe program rogo kanrok khe omono uttoriya hi hwno. Borok ni bwhaino bazaro o risano swrwngwi chikon chikon khe bazaro tabuk borok supply khaiwi ganda o bumbul bwthai gwnang khe tabuk ranai. Hello guys, ang tabuk shirt rana nai tongo, chaya rok de wngnai tang kisa nervous wng tongha, tamkhe 30 35 bosor wngna ang raliya. Chwrai jokhon chwrai tongo aphuru ani bwsa chwrai phuru rok ragwi suwi chwngno baimani ang bo chwngno hingkhe school rok bo thang khe tabuk ranai khwna Good Friday chumnani bagwi. Hingkhe tei kaisa nirokno ang ma sanai, ang rignai tei phuru kamani tabuk kangliya, tamkhe omo raphuru hingkhe chengok changa rok wngo, haini bagwi omo hai nono comfortable pant hingkhe comfortable, asong parigwi bachagwi sunani tei ranani. Ani system wi ani design ni rai tongo. Ang kebono follow khaijaya, buihai YouTube rok hinwi follow khaijaya. Age je ang ramani ani system bono rai. Hello guys, belai khe ang tabuk serious ba dowi ma tongo. Omo kanslwi no subaiwi para o thang, kami o thang, thang chwng Agartala o kho. Je o kanslwi subaiwi khwna Good Friday o kanani bagwi sui ma tongo. Hingkhe tini para thangnai at the same time. A few moments later.